Guys, video ki apni la nachole neki? Video ki nacholibo? Apni khan video khan mohan la video nisina mohan apni khan la profile te ahile apni khan like na kore, share na kore, follow na kore, titya comment kurile to titya moi apni la file te jaine sabo paribo kun pra moi ke comment kurse. Moi apni ke like share kurile apni la video bi age jabo, titya moi jon ekjon ekjon ke chinibo. Itu pura video te kun la video ahile bi video pura sai kine ekta comment tu rakhi dibi, titya apni ke sob manu chinibo, moi bi apni la ghor te jai kine berai kine ahibo nisina hoi jabo. Apni la profile te ja tu apni la ghor te ja nisina hoi jabo. Itu pura eneka ekjon la ekjon video saile tu ek sai pura sabi, sai kine comment rakhi dibi ekta. Aro ajikali Facebook pura ena name kuri dise, ekjon la video ekjon pra sabo lage. Kile mane sob manu creator hoi jise, itya kun la kun pra sabo video khan tu. Itya pura itu pura Facebook pura itu name kuri dise, ekjon la video ahile ekjon sabo lagibo. Titya apni la engagement uthibo, apni la followers uthibo, apni age jabo paribo. Aro Facebook pura apni ke video tu age age pathai dibo de. Ena kuribi, like.